الحمد لله رب العالمين. Элчанга хоьтту, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «ХӀай Делан элча, АллахӀан уггаре дукха везарг мила ву? АллахӀан уггаре дукха еза Ӏамал муьлхарг ю?» Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «АллахӀан нахах уггаре дукха везарг нахана пайде верг ву. Нахана пайде верг ву. Дика агӀор. Муьлхха а пайда, нахана пайде верг ву уггаре АллахӀан дукха везарг». Ткъа Ӏамалах дерг аьлча, бусалба стагана хазахоьтуьйтуш верг. Уггаре еза Ӏамал, уггаре дика Ӏамал юьйцу элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бусалба стагана ахь хазахетийтар. Бусалба стеган бала ахь дӀаайбар. Бусалба стеган бала, гӀайгӀа, сингаттам ахь дӀаайбар. КхидӀа боху элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, я цунна тӀера декхар дӀадаккхар. Цунна тӀера декхар дӀадайар. КхидӀа боху элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, я бусалба стеган мацалла ахь дӀаяккхар, бусалба стаг ахь вузвар. КхидӀа боху элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бусалба стагана, бусалба стеган гӀуллакхе хьажар дукхахь ма деза шена, хӀокху маьждиг чохь баттахь иӀтикаф дочул а. Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Мадинатахь долуш долу маьждиг дуй, оцу чохь бутт боккхуш иӀтикаф дочул а шен бусалба вешин гӀуллакхе хьажар дукхахь ма деза шена.